Ишетеләме? Ишетмәйме? Хәҙер һеҙҙең алдығыҙҙа ЖК менән шахмат командаһы була. Шунда ЖК командасы сыға был яҡтан. Был яҡтан шәп кенә Илшат сыға. Шәберәк, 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 шәберәк. Так, беҙ һеҙгә бүләк итеп, беҙ түгел инде, Юлдаш бүләк итеп КВН-ның тарихында иң хәтәр сығыш уйлап тапты. Юлдаш, әйҙә, Айнур, ҡуй. Әйҙә, Юлдаш, юлда, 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 юлда. Привет. Ярар, моның менән килеп сыҡҡан. Так. Телем ул. Шулай итеп, артаба. Бына бит инде был бит инде ЖК команда им. Эйе. Ә был Илшат им. Эйе. Әлия, һөйлә башла. Шул ваҡытта инде Әлия мине бүлеп һөйләй башланы. Сурағай, туҡта. Ҡыҙҙар, был егет сәләм тапшырыуын алып барғайны бит. Бына иртәнсәк уянһам, телевизорҙы тоҡандырһам һәм уны унда күрһәм, бына ошолай телевизорға яҡыныраҡ барам да, эйе, бына ошолай барам да һәм шунда уҡ һүндерәм. Шунан Алина үҙенең һүҙҙәрен әйтте. Эйе шул, ул сәләм тапшырыуынан киткәс, иртә ысынлап та хәйерле була башланы. Шунан Мәҙинә миңә. Илсур агай, беҙҙең логотип юҡ. Берәй картинка ҡуйығыҙ әле. А, да, беҙҙең логотип тора. Айнур, берәй нәмә ҡуй әле. Барам. Шулай итеп, бына Юлдаш бер яҡтан килеп сыға. Юлдаш, сыҡ. Юлдаш. Ай, бына. Тороғоҙ, матур. Хәҙер мин һеҙҙе үҙемдең команда менән таныштырып китәм. Беренсе ул Илшат. Илшат бәләкәй сағынан бирле космонавт булам дип хыялланган. Шунан тураеп космодромға барған икән, уға әйткәндәр: Юҡ шул, дуҫ. Башҡа йыһанға хайуандарҙы ебәрмәйбеҙ, тип. Икенсе егет Юлдаш. Ул бер йыл буйына мынау сығышын әҙерләне, барыбер килеп сыҡманы. Нимә кәрәк ул? Һәм ЖК КВН команда таныштырып китәм. Алина, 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 ә кем әле? Алина. Һаман да бывшийын онота алмай. Шулай шул. Лирик көй башлана. Әйҙәгеҙ инде, ҡыҙҙар, башла. Майя. Бына беҙ 7 йыл буйы уйнайбыҙ һәм бер тапҡыр ҙа гран-при яуламаныҡ. Әллә жюри тураһында шаяртмаған өсөн микән? Әйҙәгеҙ әтеү жюри тураһында шаяртып китәйек. Илгиз Хәмитов. Яңыраҡ Зеленский президент булып китте. Һеҙгә, Хәмитов ағай, был юл не светит. Әҙилә Суранғолова. Беләһегеҙме, беҙҙең командала ла Әҙилә бар, һәм уны ла бер кем дә белмәй. Беҙ ҡыҙҙар командаһы булғас, ҡыҙҙар туранда шаяртмайбыҙ. Шуның өсөн байрасту үткәрәбеҙ. Дүртенсе Айдар Янбухтин. Айдар, мөмкинме? Бынау Айдар Ян Ян буханка тураһында шаяртып килә инде. Айдар Янбухтин, һеҙ буханка. Алина, башыңды дурака һалма әле. Алина, беләһеңме нишләп һине бәләкәй сағында ҡубыҙ тип йөрөткәндәр? Нимәгә? Сөнки һинең менән беркем дә уйнаманы. Илсур ағай, ә хәҙер беҙгә нимә эшләргә? Ә, нимә эшләргә? Ә, хәҙер бейеү, бейеү. Алло. Туҡта, туҡта. Илшат, Юлдаш, килегеҙ әле бында. Шәберәк, шәберәк. Шунда, шунда. Нимә тип әйтәм әле ул? Мин берәү әйтмәйем, мин һиңә әйтәм. Әйҙә, нимә эшләнең? Әйҙә, әйҙә. Бейелек мәле ул. Нимә тип әйтәм әле? Һин миңә әйтәң. Әйе, бейедек һин. Моны әйтеп, әйтәйем былай инем. Илсур ағай, ә хәҙер нимә эшләргә? ЖК КВН команда сәхнәнән китә. Егеттәр. Бына бит инде әле бейеп, әллә ничек итә. Әйҙә, шәп кенә миниатюр күрһәтәйек тә, китәйек тә, ул юлдаш бар шәберәк алып килһәң, утырсалар. Беҙ ваҡытты булып ҡарап торабыҙ. Шәберәк ваҡытты булып. Алина, шәберәк, ваҡытты булмай. Нимә эшләйбеҙ? Утырыс сығарҙың. Рәхмәт. Бәлки икенсе йыл миңә һүҙҙәр ҙә бирер. Хәҙер бар китмәй. Һаумы, пациент. Нимәгә зарлана? Һаумы, Марат. Минең ошондай проблема бар. Мин һөйләшкән кешегә әйләнә башлайым. Һеҙ инде бына һеҙ һөйләшкән кешегә әйләнәгеҙ, әйеме? Эйе. Аһа. Бик ҡыҙыҡ хәл. Артта барып һөйләп китә, күберәк. Бына мин әгәр ҙә кеше менән һөйләшһәм, мин яйлап уға әйләнә башлайым. Уның һүҙҙәрен ҡабатлайым, хәрәкәтен, ҡарашын, тын алыуын, характерын һәм яйлап уға әйләнә башлайым. Әгәр ҙә оҙағыраҡ һөйләшһәм, мин хатта ата-әсәләр мине балаһы тип уйлай башлай. Ә, минең мәкәш. Бик ҡыҙыҡ хәл. Сығарып һөйләп китегеҙ әле. Мин нимә һөйләйем? Һин пациент, мин доктор. Ошо күҙәтһәң, ауырыуҙар күбәйә лә китә инде. Санитар! Туҡта, туҡта. Табиптар ауырыу Нимә эшләйһегеҙ? Мин доктор. Мин доктор, һин пациент. Нимә эшләйһегеҙ? Алай күп очередь монда. Өфөлә шулай инде. Ипотека. Ә, Гөлшат, бына һөйләп ултырам. Һинең миниатюр бөттө. Бар кит. Хәҙер Фидандың хәтәр вайны кеүек хәтәр миниатюр була. Ҡарағыҙ. Эйе, бер нәмә лә юҡ, сөнки Фидандың хәтәр вайны була. Ана инде хәҙер ЖК үҙенең миниатюрын күрһәтә. РНТ менән МС Баш балалар баҡсаһына килгән. О, ҡайҙа икән минең балам? Мин осам янына. Яныңа! О, бына минең балам, киттек. Так, ҡайҙа минең бала? Ҡыуана, был донъяға. Бар кит бынан. Бына минең бала. Туҡта, туҡта. Кем был миниатюрны уйлап тапты? Санитар! Бер тағын бер. Ҡайҙа һеҙ? Светлана ҡайҙа? Әдилә, һин Ҡыш бабайға хат яҙҙыңмы? Нимәгә? Егеттәр миңә беренсе яҙырға тейештәр. Туҡта, туҡта. Ә, беҙ кәрәк миниатюр күрһәтәйек. Яҡут шаманы Кремлгә барып еткән ти. Сәләм, Путин. Мин Яҡут шаман. Мин һине Кремлдән ҡыуырға килдем. Хәҙер ҡарарбыҙ кем көслөрәк шаман икәнен. Әйҙә. Сибирҙе кедавра. Экономически невыгодно. Көслө, көслө. Митингта. Росгвардиос. Хәҙер мин һине сәбәпһеҙ төрмәгә ултыртам. Сәбәпһеҙ төрмәгә ултыртам? Эйе. Конституция. Конституция һине һаҡлар тип уйлайһыңмы? Шулай шул. Лирика минең арттан, лирика. Лирика. 21 йәшемдә һаман да Конституция мине яҡлағанын белмәйем. ЖК КВН командасы. Бында һуҡмаҡтар сыға, шәберәк сыға, шәберәк. Ваҡытты белә алмайым. Шулай итеп беҙ үҙебеҙҙең сығышыбыҙ менән нимәне әйткебеҙ килә? Гел бергә булығыҙ, бергә беҙ көс! Ҡулыңны ал! Шулай итеп беҙ хәтәр көнгә